Sekarang berada sini. Kat kerja saya bah, tinggal sini. Kawasan Bukit Sabah ni. Sabah sini, kawasan Kampung Pasut ni. Tadi ada orang teriak-teriak bah sound-sound kami sini. Itu orang ambil sabu. Itu orang apa semua macam tidak paham bahasa bah itu. Ya bah. Tukang kawan saya sini kan, dia kerja sama saya kan, dia diam-diam, dia tidak campur bah. Ya. Dia tidak merasa sound. Begitu, begitu sama saya. Itu orang sini sound sama kami ini. Nah, saya pun, "Kenapa tu orang begitu?" saya bilang. Ini sekarang ni, itulah betul-betul mencari bukti ni, apa yang orang apa buat ni. Nah, teriak kami sini. Memang anjing betul orang kampung itu. Itu orang tu, malam-malam bising, malam-malam bising, cari masalah itu orang kampung ni pasal tu. Utama tu orang kampung sebelah anti gelas tu. Semua kawan dia ada macam begitu. Dia tu mana kawan-kawan dia lain, orang kampung mana lagi dia bawa. Tu buat masalah sama kami.